Skylanders de l'air sont plus forts ici. Talent ennemi nul. Courrier postal. Décollage. Bien. Ça monte. Les Skylanders de l'eau sont plus forts ici. Oula! Je sais pas si Stealth t'en a déjà pas. Qu'est-ce que j'ai raté? Oh, des bestioles. Tu les vois, toi aussi? Oh, si tu les avais vus. Retour en radeau. Les Skylanders des morts vivants sont plus forts ici. Les Skylanders de la lumière sont plus forts ici. Me revoilà. Je t'ai manqué. Quel soulagement. Je pense que je vais me reposer une minute. La sauce au bout des tomates. Ultime. Les Sensei sont plus forts ici. On devrait appeler ça la rivière des bestioles, non? Encore des bestioles, hein? Écrasé, pendant que je te regarde. Ces combats me donnent des embarras. Tempête de plumes! Allez, Skylander, extermine-les!
l'insensé peut utiliser le compte de guerre. Vainqueur, rival, 0. Les Skylanders de la vie sont plus forts ici. Tout cri d'or! Je seconde la potion. Le pouvoir au champi! Salut, Skylander. Ouais.
ici. Et je crois même que je commence à me sentir... Non, non, finalement, en fait, c'est même pire. Bon, allons-y. Allez, on est prêt pour descendre de nouveau la rivière. Et cette fois, J'essaierai de rester à bord. mais pourquoi ça file aussi vite? Ah, c'est pas juste. Wouah! Hé, j'ai réussi. Je suis pas tombé du radeau. Ouais! Les Imaginators sont plus forts ici. Champimage, décollage. Un ressort. Tout en haut. Youpi. Tout en haut. Bonjour, Sky. Je vais faire mes preuves. Heureusement que tu n'es pas un imaginateur. Oups, j'en ai trop dit. Et pourquoi tu joues les héros? Tu trouves ça cool? Eh bien laisse-moi te dire que c'est nul. Dans des dents. À côté, faire arriver. Tu lui as arraché une partie. Peu importe. Je vais le rendre surpuissant grâce à... Je veux te voir cogner dur, cogneur. Sinon, je te citerai un nom complètement différent. Pourquoi mon double Lander ne gagnait-il pas? Pourquoi? Les supercutes. Concentration. Franchement, Skylander, tu es obligé de jouer les héros. Dans des dents. Tu as arraché une partie de son équipement. Tu crois sans doute gagner, Sky Nulos. Mais ce n'est qu'une... Prends ça! Énergétique. Franchement, Skylander, tu es obligé de jouer les héros. Concentration.
Est-ce qu'on t'a déjà dit que tu étais pénible, Skylander? Pièce d'ensemble trouve. Le pouvoir au champi! Niveau terminé.